Dam maw Facebook lawmte, live khah dih ni ei. Tawm khat kingak lai, kua teng om, kua teng om. Teng om. Tawm khat nga bang kingak lai ni, nih khat le nih ngak lai dih ni, hun awng a ngah nuam uh leh. Tawm vei kingak lai ni ei. Khat bek mah om phot lai ve e. Thum nih bang ngak lai dih ni ei. Nih bang ngak lai dih ni ei. Tawm vei, tawm vei. Tu zingsang tomno minute 5 pan 7 sung khawng maw. Tawm khat ei, li pha hang ei, khat ngak lai ni ei. Khat ngak lai ni. Oh, lungdam ei. In tu zingsang i gen nop, i thalak nop, Lai Siangtho sung pan a i thalak nop tomno khat gen ni na. Bang hiam cih leh, a etlawm liamma le meima pawnte. A etlawm liamma le meima pawnte. Meima pawn liamma cih khawng a etlawm om lo in ah. A hiang Kawlgam a nidang lai-a i ID card mat pongten card ci hangin. Tua lai-a Thensiado a mat a ta cih khat. Na mai-a et theih pak ding a kilang. Bang om hiam, pawlkhatten a civom om, pawlkhatten tua om ci. Kei bang bel hi ka mitkhua meima pawn om in ah. Ka mat pongtente ah ka mitkhua meima pawn om hi. Mekho nai ama yut si cin. Tua ka meima pawn pen ka ID ei mai. In a i Lai Siangtho in ah, Topa Jesu a thawhkik takteh a khut le a khe ah meima pawn nei ci. Johan a lian 20 a neu 24 pan 29na sung sim le hang. Thomas in ah, ka Topa a khut meima pawnte, a khe meima pawnte, a panga meima pawnte, a liammate ka muh mateng a thawhkik lam um kei ning ci. Tua le Topa Jesu in ama hehpihna kicing in ah Thomas kiangah kilang, pai dih le lawm ci-in. Tua takah 27na ah Thomas kiangah Topa Jesu in, na khutmete tawh hong lawng inla ka khutte en in. Na khut zan inla ka pangpi zong lawng in, um lah nawn kei inla um taktak in, a ci hi. In Topa Jesu a thawhkik takteh a khut a meima pawn om, a khe a meima pawn om, a pang a meima pawn om. Tua ahih ciangin i lasaknate, labupi sungah, hymn sungah i sakte, Charles Wesley te, John Wesley te laphuahte, ahi zong tuate ei khangthak tualsuak late ah Jerusalem thakah mittaw khelbai om lo ding, kahna om lo ding, dahna om lo ding Jerusalem thakah. Ahi hang tua Jerusalem thakah mittaw khelbai om nawn lo ding, a poi a liam kuamah om lo ding, i vekpi-a damkim ding in ah, kuamah peuhmah damkim ding ci mawk ni. Ahi hang Jerusalem thakah meima pawn nei ding pen i Topa Jesu hi sese. Tua pen a etlawm liamma le meima pawnte. A hang pen nang le kei hong itna, nang le kei a ding hong kipiakkhiatna tawh tua meima pawnte pen etlawm hi mate. Tua meima pawnte pen etlawm hi, tua liammate pen ngaihbang hi, hi mawk hi ve. A ngaihbang liamma, a ngaihbang a etlawm meima pawn. Tua mah banga i nuntakna, i leitung nuntakna ah liamma le meima pawn kinei tek. I Khristian nuntakna ah liamma kinei, meima pawn kinei tek. Ahi hang tua meima pawn liammate pen Pasian hong itna, Jesu hong hotkhiatna, Kha Siangtho i hong puah hong zunna tawh a om nak le tua meima pawnte i nuntakna sungah i paubanna, i gitlohna, i kisuanlahna, i liammate, i meima pawnte, ahih kei leh mi tungah mi hong khasiatsaknate zong khat peuhpeuh, tua teng khempeuh Pasian hong itna le Pasian hong hehpihna le Pasian hong khualna tawh tuate pen a etlawm, a hoih meima pawn, a ngaihbang meima pawnte hi, cih gen nuam hang ei. In Luka lian 7na ah Topa Jesu khualzin kawikawi in ah, koi khua lian hi ding hiam thei lo, Luka lian 7na. Nain khua khit takte tua khua cih kiciamteh lo in ah, tua kim khat hi ding ahi ve. In Topa Jesu pen Pharisee-te khat in an ne sam in ah, a tua le tua an nekna sungah khua sungah numei paktat khat hong lut in ah, tua paknamtui thawlimpi khat hong paipih in, tua tawh Jesu sathau nilh in ah, Jesu kiangah kap in tu in, tuate a khitui tawh Jesu khete kawtsak, khitui tawh Jesu khe kawtsak cih bel khitui tawm luang dek lo ding maw? Tuate tawh hi in ah bangci lai, a sam tawh nulsak hi ci. Tuate a khete namnam hi ci. A tua le Pharisee mipa in ah, hih pa pen kamsang ding buang in ah, hih nu pen a paktat, a gina lo, a gamtat hoih lo hi, cih thei ngel ding ve, bang hang a kinehsak mawk, ama kiangah kinaisak mawk, kizutzutsak mawk ahi tam maw ci a lungsim sungah a ngaihsut leh, ama ngaihsut ngeingei mah banga a lengla dopa pen kamsang ahih ciangah a lungsim sungah om thei lian. Lawm aw, kong lut a kipan ka khe sil nading tui zong pia lo hi teh, sathau zong nilh lo hi teh. A hiang hih nun maw, sathau hong nilh, ka khe a khitui tawh, a sam tawh nul, tu dong ka khe phungah kapkap in ka khe nam hi. Tua hi leh maw, kimai mi leiba loh ding lecin a tawm a lohte kimaisak leh lungdam zaw ding maw, ahih kei leh a tam leiba neite kimaisak leh lungdam zaw ding? A Topa, leiba tampi neite kimaisak leh lungdam zaw lo ding maw? Tua hi ei hiah, hih nu hiah kei hong zutzut, kei lengla hong do nu bangzah lungdam ding? Tuate Lai Siangtho in bang ci? Na mawhnate hong kimaisak khin hi ci tua numeinu. Liamma tawh, meima pawn tawh, mi lakah a om ngei lo, a om ngam lo nu Jesu kiang a zot takteh, Jesu khephungah a om takteh, Jesu khe siakin nulin khephungah a kahkah takteh, a lungdam luat takteh, tua liammate, meima pawnte pen etlawm lua mahmah in ah ngaihbang mahmah hi. I nuntakna sung zong maw, mi Pasian tate hi hang ei, a famkim om lo, paubanna kinei tek, ei le ei mah zong kisuanna om. Ahi hang tua i meima pawnte, i liammate Pasian hong itna sungah zumpih ding hi lo. Pasian hong hehpihna sungah selsel ding zong hi lo. Pasian hong hehpihna sungah mi lakah, mi lak pan bukbuk ding zong hi lo. Pasian tawh hileh tua meima pawnte, tua liammate a etlawm vive hi. Maimial nading om lo, kisuan nading om lo, zum nading om lo. Tua meima pawnte selsel ding zong om lo, phiat nading thu zong om lo, a hang tua meima lawm pawnte a etlawm, a ngaihpang meima pawn vive hi zaw. Topan thupha hong pia hen aw. Lungdam mahmah ei.